Me manda un beju. Ai, vida di pobre, mocinho. N sta libera nha galinha li. Libera nhas kirias. N tene 200, 200 e tal galinha pa N kiria. Pa N ta mata. Bom dia, boa hora, boa tarde pa tudo kobon ku ladera, burro na txada. Mocinho, mor ki sta, mor ki sta, mor ki sta, mor ki sta. Di ki jeito dja ben pa ben da fé, mocinho. Ka nhos skese, ma já já é sábado li. Ô nha mai. Na espaço 1, 2, 3, Tino Militina, Elisa Varela e Tulex Andrade, mocinho. Bilhete já sta di benda, já sta bilhete di benda na espaço 1, 2, 3, já sta na Sabor di Terra. Kenha kre esse bilhete, nhos ba kumpra pamodi Di kon sta fla primeru loti di sta la bilheti 15 euro sta la pamodi na porta é mas karu. Nho ba kunpra nho bilheti pa nho ka ba fase bixa na porta. Ka nho skese bilheti ya sta di benda la na u la na spasu 1 2 3 la na undi ki ta fase festa i tanbe sta na sabor di tera ki tudu mundu dja konxe ki la undi ki ta kusiadu kumida sabi ku ta kume ki su ka ta kuidadu ta pari ki Ta pode ma txeu ki galinha li. Tudu kenha ki sta na Luxemburgo ki ki kre kunpra si bilheti, nhos apruveta i ba kunpra nho bilheti sta di benda la na 1 2 3 na na spasu ki N ta faze festa i sta la na Sabor di Tera. Ka nhos skese, nho ba kunpra nhos bilheti tardi sedu pamodi Tino Militina ya sta na kaminhu ta txiga i Elisa Varela ya sta so na pripara ropa, Tulex sta so na laba karu pa ben di kel jetu. Pa nu a fasi mundu sabi pamodi dia 27 di junhu e pa nu a kanta kel vitória ku Tino Militina pa nu bai kanta ku Tulex pa nu sta ku Elisa so artista ki ta ben pa nu ben pila baiu pa tudu kobon ku ladera. Inda nu tene nu ten DJ Xavi na kaza, nu ten más artista konvidadu ki fika ben di otu kau ki ka tradu konta, pamodi gosi nin sin dja N fla nhos ma mi ma N ka sta na brinkadera, ami N ka sta na brinkadera, ami N sta li so na sabi di nha krias, N ka sta na vida di ningen, N ka sta na papel di ningen, mi N sta li na masu, N ta konta ku nhos tudu gentis ma dia 27 li. Bilheti ya sta di benda na na Espaço 1, 2, 3 la undi ta fase festa ken ki konxe. Bilheti sta na Sabor di Tera la undi ki ta bendedu kumida ku ta kume ku ta pensa mo ka ta more. Tudu kenha ki sta li, kenha ki sta di ki sta na Fransa ki kre ben tanbe nhos pode ben. Ken ki sta na Béljika kre ben tanbe pa pode ben. Kenha ki sta na undi ki nhos sta nhos pode ben, nhos no ben rabenta. Tanbê, kenha ki ben tanbê di lonji ten direitu na un galinha. Tudu ki ben di lonji ten direitu na un galinha. Mudjeris ten direitu na un galinha. Ómi ten direitu na três galinha. Ka nhos skese ma bilheti dja sta di benda na na spasu 1, 2, 3. I kenha ki kre bilheti ki sta li pa ladu di kel ladu merxi pa ladu kes kau li, per enkuantu nhos ben, nhos ta fla, N ta intrega nhos bilheti. Kenha ki kre kunpra bilheti na mi pode kunpra. Kenha ki kre kunpra na Sabor di Téra dja sta la bilheti. Bilheti é 15 eru ki sta ki ta bende asi na porta é mas karu tudu mundu dja sabe nhos aproveita nhos ba kunpra yon bilheti sedu sedu lenfa ba kunpra un bilheti mo na porta bilheti é 50 eru no na porta bilheti é 20 eru mo de dja nu ten artista mas diferenti ba nu ten so artista famozu nhos ta ntende tudu artista é famozu N ta konta ku nhos prezensa nhos tudu no nu bai no na kunbe pa nu des simana li nu ta kumesal mas sedu. Es simana li sin, 9 óra nu ta kumesa-l pamodi 11 óra ta kumesadu ta kumesa kantadu. Pamodi de viajen kusa sta ben organizadu. Galinha N tene benda li sin i kel dia tanbe N ta da omi obu galinha pa bibi obu pa N fladu omi ka sa ta pari. Omi N ka sa ta pari. Mozinhu ka nhos skese me ja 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 ja. Es sábadu li, Tino Militina, Tulex Andrade, Elisa Varela sta xintadu ta spera nho Lixonburgu pa nu ba da sold out. N ta konta ku nhos moku, bilheti dja sta di benda na Espaço 1, 2, 3, ke na mesmu sítio nu ta fase festa, tudu ken dja sabe, i bilheti sta di benda na 1, 2, na, na, na Sabor di Terra, la undi ki ta bendedu Nho bai, nho bai, mosi nho bai ku nhos 30 euro na bolso, nho ta kunpra, nho ta kunpra nho bilheti 15 euro, nho ta da un fatu ta txia kasa, su ka pari, e pa sota ku po. Verdadi pa fla mosi. Ka nho skesi me já já li nsin. I nu ten António Cardoso diretamenti di Suíça. Di Suíça pa ben konvidadu spesial nu ten mosinhu já já nu ta ten Salamita konvidadu spesial na Lixonburku já já é Salamita ki ta sta ta aprizenta artista na palku na nha festa ka nhos skese ma povu dja pidi N ten ki ta da ma ma ka nhos skese ma tanbe ma N ta bilheti ya sta di benda la na Sabor di Tera é más baratu nhos sabe. I bilheti sta di benda la na Espaço 1, 2, 3. Nhos tudu nhos bai nhos ba kunpra nhos bilheti. Ten ki txeu na porta, nhos ka ta bai pui na beta, nhos ta txiga, nhos kunpra nhos bilheti, nhos txeu nhos entra, nhos kume, nhos bebe, nhos da nhos pidi pa tudu konku ladera. Ami N ka sa pamodi ki nha tilifoni oji sta suguru. Klaru dja. Buru na txada, mosinhu. N ta fla nhos tudu ki sta li. Sin, sta skrebedu nomi di algen li sin. Nu ten konvidadu spesial é Antony Cardoso, omi mas brabu di dintu di ki sta ta ben. É ta ben ku Mamadu. Panki ka ta fala ku mi, mosinhu. Nho ka ta grita panki ka ta fala ku. Eu ta kore lan ku biskileta, go N ta ganha dinheru go. Go ka meste faze festa. Mosinhu rapasinhu di Kiminta, rapasinhu brabu, korason bon. Nha spoju pe mata ma kel nho ka pode koi. E frontadu ku ladron, e frontadu ku duru, e frontadu ku tolobaka, ma tanbe nha ta das tudu zeru. Ami tanbe gosi nha vida e nha galinha. Galinha! Nhos anda li! Nho ben papia ku Nelson di kel jetu. Mi gosi nha ta didika so nha festa ku nha galinha. U restu tudu pa mar di kaieta. Ma mosi ka nhos skese, me já já, já já kes simana li, logu dja, logu sábadu, N ta ku, N ta spera nhos tudu di Luxemburgo pa na fase kel noti pa na vibra ku rapasi. Mosi nhos ta lenbra, Elisa ta kanta sabi tenpu antigu na vida, Tulex, Ave Maria, Tino Militino N ka meste fla. N ta ku, Galinha, nho nodi, nhos anda, nhos ben kanta parabens di di Nelson. I kel dia nu ten tudu algen ta kre pa bai, kenha ki fan di Tulex pa nu bai pa na kanta parabens, pamodi ta fase anu kel dia. Kel-li ki N ta krê nos tudu na Luxemburgu pa na mostra ma nos ma nos si fã tenpu antigu na bida. Tudu ki sta kantanu kel dia N ta konta ku nhos ma N ta bai pa kanta parabéns. Axu ki un di artista é madrinha pa nu fase kel pa nu kanta parabéns, pa nu paga vela, pa nu kume, pa nu bebe, pa nu rabenta. Kel dia N ta pidi mas óra, N ta pidi mas un óra pa nu kaba ti kuatu i meia. Gosi si, gosi, gosi si, gosi si. Kel simana li nu ba, nu bai. Sen ka fla mo es ten boka li. Mosi, kenha ki kre si bil, ki kre kunpra bilheti, bilheti ta sta di benda la na Sabor di Tera. Bu ta bai, bu ta da un fardu, bu ta kume longisu, bu ta kume moreia, bu ta kume pastel, bu ta kume katxupa ku obu, ku trapajada, bu ta kume masa ku kabidela, bu ta kume tudu kusa. La uniku kusa ki ka ta bendedu é zekinha, ma kel otu tudu ta bendedu. Nho bai nho kume nho bilheti, nho da nho fardu, nho sta nho grogu, ke grogu sabi, nho bai nho kume nhos katxupa, nho bebe nho sereveja, nho ba kasa. Asi ken ba na porta, nhos ka ta bai fika ta fase un bixa na porta. Mo ami, galinha li, sima ke ta txoman pa npanha, so npanha galinha gosi ki npega ta fla, ta fla nha fasedu konta. Pamo gosi nen tudu kusa é kasa konta. Tudu kusa é kasa konta, tudu kusa kasa konta, kasa konta, kasa gosi. Ka ka fla kasa trabadju ka ta fla. Tudu ken ki kre kuma si bilheti, sta la na 1, 2, 3. Kenha ki kre kunpra sta la, sta la na Sabor di Tera. Tudu algen dja konxe Sabor di Tera, é undi ki ta bendedu kumida na Kau na na Luxemburgu más sabi. Tudu mundu dja sabe kel-li verdadi pa fla. Nho bai nho ba kunpra nho bilheti trankilu. Kenha ki kre kunpra bilheti na mi, é so entra kontaktu ku mi. Más nada, ta entra kontaktu ku mi, N ta intrega bilheti. Bilheti ta sta di benda ate. Sábadu, a partir di 6 óra dja N ka ta sta bilheti di benda la más. Ta sta di benda má pa N ta buska bilheti ki sta la, ki ka sta la. Oi, N ta konta ku nhos tudu, nhos prizénsa, Tino Militina na kaza, Tulex Andrade na kaza, Elisa Varela na kaza. N ta konta ku nhos tudu pa no pa no kanta kusa, pamodi de viajen la ta fase kusa diferenti. N ta konta ku nhos tudu, tudu ki sta na Luxemburgo, nhos kunpra nhos bilheti tardi sedu, nhos kunpra nhos pulsera, nhos ta nhos ta pula na kasa, nhos ta guarda ki nu ta bai, nu ta txeu, i dipôs pa na kanta Tulex parabéns, pa na kanta Tulex parabéns. Acho que tudo que não tá cantando parabéns, normalmente parabéns para canta para canta parabéns é meia-noite. Por isso não tá falando tudo para cedo, não tá bem, não tá põe aqueles grandes festa, não tá canta parabéns, tá foto colo, tá fazendo não cenas, não tá não tá conta com nossa presença, mocinho. Quem é que cabai que tá perde. Nós fica direito na paz de Deus, bem na paz do Senhor Jesus Cristo, não tá bem colo, Tudu na pas, N ta konta ku nhos tudu, nhos prizensa já é sábadu li, mosinhu, ka nhos skese pa nu bai rabenta. Nhos partilha-m kel vídiu li más rápidu pusível. Kenha ki krê kunpra se bilheti, ba kunpra se bilheti sedu. Ben kunpra bilheti sedu, ka ku txê na porta, ku ta ba pu bixa na porta, ku troku, ku senas. Ok? N ta tra, N ta tra, N ta tra. Mosinhu, bilheti ja sta di benda. Na un, dos, três, ja sta di benda. Na sabor di tera. Nhos kunpra nhos bilheti, nhos, nhos spera, nhos spera, nhos kusa mon de viajen, kusa é bedju. Kusa é bedju pa tudu anguladera. De viajen, N ta ba manxe. Nhos na ta kunpra kes skola sima sta. Tudu algen ki sta na Luxemburgu, ken ki krê si bilheti, nho ba kunpra nho bilheti, es sta di ben na Sabor di Tera, es sta na la na 1, 2, 3, nho bai nho kunpra nhos bilheti trankilu. Kenha ki tanbe ki krê kunpra na mi tanbe, ka ten prubléma. Ka ten prubléma, nho ka sta ku se mai. Bon, nho fika dretu, nho fika na pas di Deus, Deus ku nho, Deus ku mi. Nho li, nho, nho pidi Deus pa libra nho di Satanás. Nho rasa no pidi Deus pa mi, mi gosta di nsin é dentu di igreja. Gosi N ka sta ta fika ku nha pa ya txeu ku kes o dimóniu di nsin dentu, gosi nha igreja, nha livru baxu brasu ta anda tantu. Manenti. Indira, Indira é já já li, Indira já sta, já sta konfirmadu, N ka ta spera so, so mo pa konfirma-l li. Indira propi, Indira, Indira, Indira é dintu tera pufa pufa. Ta kai ta da vida. Omi ta anda ta da so. Bon gentis, nho fika na paz di Jesus Kristu. Nho partilha-m kel vídiu li. Amos nho djobe si un algen na Luxemburgu ta ta partilha, el ka ta partilha. Gosi ta fronta-m pa N dexa es na di grasa. Ka nada ku mi. Ei mosi, nho pripara pa N ten ten sakis xokolati tanbe na Luxemburgu. Sakis dja sta kuazi konfirmadu, N ka ta djobe so data. So kusa di fumu sai. Sakis na Luxemburgu, ka nhos preokupa. Sakis dja N papia, N ka ta da so data.